Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián óilde BBC r riport, ziyán niki send up gorér, hítararé faní garíye, faní marer, faní bicí gorom, endilla nuksan gorár mazé, duk diyar mazé. Ehón ehón 320 zonor uore moijjé, en hoiyóre nengeríre kiyal saásita goré de uggúa AAPP hoódde party bar torfótti céña goijjé. Bicí duk dedde yíanor uore aijja dase aró Bormar mazé zibá uggúa niki Raciar Dutiya Kakeri Umenji zibá asé, 2 lombor military dhoóñr uggúa, íba yó aiccé. Ibá óilde Imajing Mema hoódde híyanor íbar dase director. Ibáye hoódde ki, zibá niki uggúa military ye nuksan gorér, fulice nuksan gorér de asé, fulic híinor, híine zodi hoó añára amor falon gorídde, añára hókumotor mazé hamot goillí de, amor zibá niki uggúa tará amor goillé añára fúniyum, en hoiyóre uggúa añára soonsita goijjí de asé, añára íba falon gorídde. En hoódde óile, tóile ítararé order dedde híba ducí de. Ítara ducí de noó, ítararé order dedde híba ducí de. Yá ekkán hoór, yar baade arekkán hoódde ki, ziyán niki uggúa manúic, military ókkole maincóre bicí bicí nuksan gorér, public ore nuksan gorér, marer, ze manúic moijjé héçe bicí issá, 170% matát sai mariyóre moijjé de manúic, mokam sai edde matá sai mariyóre maijjé de manúic bicí issá. Te matát tuli urani óiye de héndilla, iín gorédde manúic iín, ziíne niki zimmadari adai gorér, añáráre zetónot maitto hoiyé etónot maridde, zetónot ziyán goittó hoiyé yían gorídde, añára amor falon gorídde, añárar fiçottí amor goróinna asé. En hoódde óile kissú fulic military amor sára maredde asé hodún. Amor sára en hoilé fulic honnúa, military honnúa, public honnúa, éçe foriso gorí no fare baniye kiyólla. 2 lombor public, 2 lombor de asé military fulicor 2 lombor hóor findiyóre, aiyóre, yían mazé héddurot de asé public ore mara cúru goijjé. Ehón óre zaiyóre hísab tuailé, military ye iín maijjé, fulice iín maijjé, iínor hísab tuadde óile public e hoó, iín hoóde military, añárar military noó en hoór. Toi emottú honnúa military, honnúa de asé dhahait, honnúa gunda, yían forók goittóu decóittatti muckil óiye en hoódde. Ibá óilde Raciar Kakori, Du Kakori Uenji 2 lombor de asé military dhoóñr gua loiyóre Min Aung Hlaing de asé dol óiye de. Min Aung Hlaing dol óiye de híte Bormát aiccé de. Bormát aiccé de ibá eriya. Racia hoilé bicí dhoóñr dec, kimoti dec, bicí moónga dec. Ar iín dahádde Min Aung Hlaing e hoóde eçé public ókkole de asé, añáráre iín loi maijjé, de asé aya miya sul loiyóre maijjé, añáráre iín gutá marer, oin marer, ges marer, baccú iín loi marer, iín de asé ibáye daháiye diya. Aró hoódde ki, ziín niki baáttu, baáre Bormar leadership dedde manúic ókkol asé, ítara hoóde zaiyóre R2P re dhaker goi, eén gorér goi, oón gorér goi, duniyair hañsé uzor di diyóre beijjotire bicí gorí folar, iín ítare Dutiya Kakori Uenjire fúnadde. Íte aiyónor mazé bicí ekkán nuksan óiye fán héndilla lager. Toi híte ki hoiyé híyanor uore fúno. Híte hoódde ki, ehón zibá niki Eciyar mazé, Eciyar mazé tui uggúa mahamik hísafe, tui uggúa ye baiggá hísafe de asé táikkos de. Tui ezzone baiggá de, eçé ar honó baiggá nái, tui ezzon baiggá de asé, tui guñça Eciyar loi loródde, héndilla uggúa manúic. Toré de asé, añára dát don sa, éilla téilla kessú de asé, bicí kessú bol diyóre zargói. Ar de asé, cótot mazé 16%, 20% foijjonto Raciar bonduk hoóddiya. Iín bicí issá Raciattú kini ainné de, bonduk, thañgari de asé, éilla ókkol bicí issá de asé. Átiyar bottóre baáror duniyai bon gorí diyé de, kintu bicí issá ehón Raciar maincé de asé, Raciaye besa kina goijjé en hoódde eriya. Ibá uggúa fúl dedde. Ma tui eçé aiccós, ekkán hádiya loi za, en eriya, ekkán hádiya dedde eri. Mogor íte aiyónor duara bicí nuksan óiye diya, ibá íte aái baade maijjé diya manúic. Uite uçé Min Aung Hlaing or mitinor mazé hotá hoór, héçe manúic ibáre de asé guli mariyóre maillo diya. Guli mariyóre maillo de, rastar mazé zará niki hórtal gorér, hítara eriya tura bohút. Toi duizon manúic dóri loi giyói, maiyafua duwá, militariye dóri loi zaiyóre gáñthir mazé nái buli hoór, fulice dóri loi zai gáñthir mazé, te maiyafua ní na, iín, iín eriya eçé maiyafua duwá asé. Inore dóri loi giyói, inore eri dito hoito zaiyóre uitará guli háiye dé. Etiya maiyafuain uçér goi de, eçé maiyafuain asé, uçér goi de íba maiyafua. Te maiyafuain inore eri dito zaiyóre, eri dito hoito zaiyóre, gáñthir muúntu hórtal gorí, toi hítara héçe bútotti táiyore lota guli mariyóre de asé, manúicore gail goijjé diya. Toi nuksan óiye, giya de asé, nuksan óiye en hoór giya iye. Min Aung Hlaing e kakore uenjir añár ijjotor uore nuksan aiyér en hoór. Háleke teiye nuksan gorédde yián, uitare no buzár uá. Toi uite hodún bicí baáñtara buddí dibálla buliyóre aiccé dé, héndilla kissú ekkán buzá za, ziyánor zoriya baáñtara buddí dito aiccé dé yián ói. Ar Raciyaye giyan no der. Ki no der dé? Raciyaye de asé, ehón bonduk no der. Kiyólla bonduk no der dé? Gelle baror mazé zibá uggúa, Bormare Peksuare yu goríbar, bañdíbar agottí, zibá uggúa niki, giya dibálla bonduk besa kina yar agottí óil, besa kina híba thiañ dibálla, thiañ dibar 2 mac age de asé, korib 2 mac hañsahañsi age Amerikaye thiañ íba, World Bankot thiañ zibá asé, American Bankot thiañ zibá asé, zibá loiyóre hékule fargaraibó, aníbo, loi zaibó, thiañ íba dóri felaiyé, óusi felaiyé. Óusi felaiyé de tolla furan bonduk kinné dé, Raciyattú ostro, dana, bana, gari, mari kinné dé agor, thiañ híbar thiañ di no fare, thiañ íba fargai di no fare. Thiañ íba, Raciyaye de asé, Amerikaye óusiyóre rakí diyé. Mogor ehón duniyaye hoitó saádde ki, thiañ íba di no faronor zoriya ite aró átiyar mager, uitará átiyar no de, tui thiañ uba de. Thiañ uba de, thiañ peit gor. Toi thiañ peit goille itará de sarimikká kub gorí félai thiañ dibo hontí, hétolla buliyóre kakore uenji aiccé dé, thiañlla aiccé en hoór, ar ki ede asé buddí dito aiccé en hoór. Raciyar dutiya kakore uenji 2 lombor militari zimmadar zibá asé íba, kiyé hoódde thiañlla aiccé, ar kiyé hoódde de asé, buddí dito aiccé. Mogor diniyan ói. Thiañlla yó aiccé dé ói, buddí dibolla aiccé dé ói, hítara aró hósela afzaiyóre zargói. Hósela mani, tará aró de asé, kimot bará diyóre zargói. Tui uggúa, Aca, Eciyar mazé de asé, tui uggúa dhoóñr mahami, kimoti manúic, tui uggúa dhoóñr híro, en hoiyóre, zargói. Yián hoón mani duniyaye fúne fán, tui duniyai thíyar loi loródde héndilla uggúa manúic. Añára yó hoda ek zobanar mazé Jerman loiyóre aró hon hon dec loi, hondilla hondilla diyan ekkán dec loiyóre de asé. Añára yó hotábattára ek zobanar mazé héndilla loijjílam. Hé zobanar mazé hoda añáráre maincé kiyé ikká hoil, kiyé uikká hoil, kiccú kiccú hoda héndilla hoil de asé. Iín hoódde, iín hoódde hoór táibo. Baki tor ham tottí gorát táa foribó. En hoódde riya. Te iínor zoriya ehón nizor hotá, iínor zoriya, ita aiyónor zoriya guñça duniyar polisi lori zaibogói. Guñça duniyar polisi de asé lori zaibogói. Duniyaye thiya garaiyóre rai faribó fán ziyán ekkán laiggíl, bor biccác no lager. Ítarattú bicí goubu óile Bormar Rohingyar nosib loiyóre zodi sáñt dedde óile óit fare, noóile honó zu nái. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.